Koumor zulum baijjé né? Mazí un kiyólla? Cótan un kiyólla lagedde? Mazí mani cótan. Abar fottek mazí cótan no, kissú gom asé. Ar beci bák cótan. Cótan une nizor koumore zulum goríbar rasta toiri gorí dedde. Simu fimu zun asé unore. Kintu sobsaite beci espai zulum bari giyé de mazí ólor. Mazí abar beggún háraf no. Eçé mazír bútore keya keya Mog bagir dalal, abar keya keya mazí Arkan Armir dalal. Yián tuáñra urai dine félaiba. Hotá yiánore sóñço gorí félaibo nái. Keya? Mazí ítar ham nizor koumor ceba don. Mazír ham nizor koumor bútore hoijja óile ekzonore ekzon milai don. Mazí ítar ham nizor koumor uggúa maiyafua morot hosto faile CIC, zibá Rohingya kempot daitto diyé mejistret Bangladecor, íbar dháke loi zai hoijjagan mithai di thánda gorí don. Assalamu alaikum warahmatullah. Bidhiyo no tulidde deri ór. Bicéc gorí Rohingya Bangladecót ar notun Rohingyar 9 boccór. Osónkó Rohingya ólore hotá hoiyí. Cúdu Rohingya ól mozlum bidai, añí musolman, íbaó musolman, musolman bái hísabe, zehétu añárar matár uore Rohingya buzá, ei mozlumor fokké osónkó hotá hoiyí. Kiyá? Rohingya issue yián antorjatik issue. Ei issue, ei mozlumunor face biccó honó musolman sóoze no aibó. Kiyá? Rohingya ól óilde hánar fonno. Itarare bazar go bebsá goredde. Rohingya mani antorjatik uggúa bebsár fonno. Itarar maiddome dholar aibó, adar INGO, NGO sára biccót bebsá goríbo. Kintu itarar somoissa somadan kiyá no goríbo? Añára itarar somoissa somadanor bicoy loi 1000 bar ei gola di guzoijjí, ehóno mozlumor fokké guzori zai. Éçe bútore añárar fise espai lagai diyé. Añára Rohingya ólor fokké guzorilé, ar kissú Rohingya añárar biruddé lagai diyé. Hóde ítarattú uggúa Rohingyar fokké hotá hoó foré. Tar mani zará Rohingyalla konthó ebong awaz tulé, ítarar awaz íbare bondó gorí dibolla uggúa group already Myanmare bebohár gorér, already ei ze Arakan Army bebohár gorér. Har bútottu? Rohingyar bútottu. Rohingya fuasáre yaba besar diyé, añárar fokké hotá hobi. Rohingya fuasáre ais besar diyé, añárar fokké hotá hobi. Hone hoódde Myanmare, hone hoódde Arakan Army totá Mog bagi zun hoór. Tóile Mog bagiyó manúic bebohár gorér ebong Myanmar sorkaró manúic bebohár gorér. Hoçiyar bútottu? Rohingyar bútottu. Har biruddé hotá hoibálla? Rohingyar biruddé hotá hoibálla. Ebong Rohingyar fokké ki awaz tulíle ítar awazoré bondó goríbolla. Ebar aiyó, kemfe kemfe zulum bari giyói. Adhifottó bistar giyói. E farti e fartire guli gorér, e farti o fartire guli gorér, bortomane kemfot nái, kemp thánda. Procacon zotesto foriman foricrom gorí kemfor gulaguli, hánahani, maramari thánda goijjé. Ehón bou zamai maramari ór, báiye báiye tuktak maramari óibo. Kintu sobsaite beci espai zulum bari giyói de mazí ólor. Mazí abar beggún háraf no. Eçé mazír bútore keya keya Mog bagir dalal, abar keya keya mazí Arakan Armir dalal. Yián tuáñra urai dine félaiba. Hotá yiánore sóñço gorí félaibo nái. Kiyá? Mazí ítar ham nizor koumor ceba don. Mazír ham nizor koumor bútore hoijja óile ekzonore ekzon milai don. Mazí ítar ham nizor koumor uggúa maiyafua morot hosto faile CIC, zibá Rohingya kempot daitto diyé mejistret Bangladecor, íbar dháke loi zai hoijjagan mithai di thánda gorí don. Ehón mazí íte ói giyói de thiañ hamaibár gulam. Íte thiañ hamai der. CIC r eçé hodún simu asé, fottek simu háraf noó. CIC kempot simu zará sakri goré, CMA, CMU, hed mazí, sab mazí, luça mazí, bodona mazí, hathílla mazí zun asé, úne zai simu únore thiañ hamai der. Háre zulum gorí? Rohingyare zulum gorí. Rohingyar ham ekkán faiyé, dók der. Maiya manúic uggúa Malaysia giyói, ítar gór háli ói giyói. Ar hoduggúnore 2 lak thiañ di beser. Eçé bák hádde hone? Simu bák hádde, hed mazí, sab mazí. Ebábe Rohingya zulum gorá cúru gorí diyé. Rohingya uggúa ainné hoóde toré to mamla dibo bóle, APBn fulice toré mamla dibo bóle tuáñr. Hé, ehón to tolla mamla yián táma foribó. Eén hoói ítare dók uggúa di, thiañ ítattú uggúa loi. Koumor zulum baijjé né? Mazí un kiyólla? Cótan un kiyólla lagedde? Mazí mani cótan. Abar fottek mazí cótan no, kissú gom asé. Ar beci bák cótan. Cótan óne nizor koumoré zulúm goríbar rasta toiri gorí dedde, simu fimu zun asé ónore. Ei 14 nombor kemp ebong 16 nombor kempot uggúa simu asé, Abdullah Al Numan, osónkó thiañkúr. Ítara thiañ hamai dedde hone, hédmazi, sábmazi. 14 nombor kempor uggúa sábmazi asé, Azizur Rohman, bodmaic. Íte nari lubi, ítar górot tottor fuain asé. Añí manúic faṭaisi hídi. Íte ar uggúa maiyafua háitte, ítar ma gorib. Eçé rekodot hoiyé, tuáñra fúinno ya. Helo. Walaikum assalam. Há, murubbi bála asó né bazi? Há. Há, ekkán age ekkán zinis zanibálla onoré kol goijjílam biya. Há. Mazi, onor maiya biya goijjé de Azizur Rohman Mazi. Ji. Íba ki onor maiyaré onora razi kúci dilam de né, naki dóri nize biya goijjíl de? Zor gorí biya goijjé de, kúci diye no. Ji? Kúci no. Keéngori loi zai de karon? Zor gorí aró dóra biya gorí aró bol gorí aró loi zai. Onor górot aiyóre hámla gorí loi giyé de manúic loi zai? Ói. No buzí? Ekzone to razi no asíl, góror mazé beci fosad solil. Gorib maiyafua íbar górot zai, bonduk di, ei tor zér fare dibi, noóile mari felaiyum de. Kempot tái no faribi de, zulum gorí ratiya zai, zurfulfok maiyafua íbaré aní, songsar gorí baicca ói felar. Ma bafor mon cánti nai, a bazi. Mogor zulum hái, naf nodi farai, eçé ailam asróy loibálla. Eçé ai nizor koumot mazé kualar de, ítara gorér zulum. Maiyafua zibá háçer íba íte dóri loi zargói. Dóri loi zai zulum gorí, íba íte, ítara kissú hoilé, óde VPN fulice dóribo to, thiañ diba lage kissú, diba lage. Uite dóribo to, kissú do na, diba lage. Uitará hoóde kissú dóribo to, ar simu hoibo to, kissú thiañ do, simure thiañ hamai dedde no na. Éilla. Ei 14 nombor ebong 16 nombor kempor uggúa simu asé Abdullah Al Numan. Ítar nam di dai thiañkúr. E thiañkúr ítare thiañ hamai dedde hone, sif mazi uggúa asé bóle, 16 nombor kempot, ítar nam Ayas. Ar ek bodmaic, íte thiañ hamai de. Ayas, íte bodmaic, nari lubi, thiañkúr, íte manob fasarkari. Ruáingga ól zará Malaysia za, ítararé dalaloré dahái diyé ettú uggúa hama thiañ. Dalalor átot tulí de Ruáingga ól zadde unore. Abar Ruáingga zun Malaysia zagói, ítarar gór ziín háli óiye, íin Ruáingga ar uggúattú zattú gór sóñço óiye, ítarar femili ar uggúa dahái beser. Noóile nuwa 2017 salot aiccé de ítara kissú nai, mozlum. Kissú nai de unottú 2 lak thiañ, 3 lak thiañ loi gór ekkán ítara beser. Ettú thiañ bák hár. Bák hábaide hábaide CIC r dóhán hába cíkai feladde. CIC ól zun accíl kempot daitto falon goríbolla, ítara thiañ no háito. Nuwa nuwa zedún simu aiccé, simu timu zun asé ya, uno thiañ no háito. CIC yó thiañ no háito. Thiañ há no zane. CIC óle zane de, un to mozlum, thiañ hoçé faibo. Simu hoódde un to mozlum, bazi na gór asé, na bari asé, na sompot asé, naf nodi fare ekun aiccé de. Yían mone goittó. Kintu Ruáinggar zun mazi asé, uno hoódde na un thiañ ola. Ítar bái uggúa Malaysia asé, buro fara giyé de, thiañ dibo. Ítar keñs na. Ítar bái uggúa asé hoódde Saudi Arob. Ítar keñs na. Saudi Arobor obosta ki ói no fare. Ere 12ta bazer asé de hái no fare. Ítattú thiañ aní dibolla. Abar mazi un beggún opohoronkarir loi zoin. Zará opohoron gore, ei Azizur Rohman Mazi ziba 14 nombor kempot. Íte goijjé ki, Soiyed Alom namor uggúa manúic, ítare opohoron gorí loi giyói. Mazi ítar foribaré dhai ainné. Hóde thiañ 1.5 lak añáre de, añí endi kol goillé mottó sári dibo. Tóile ebar opohoron hone goráiye de mazi, besor ól, magi kuzi za asé, hamful mamful besi. Ói Azizur Rohman 14 nombor kempor hed mazi, hakim faça. Añí 1.5 lak thiañ diyé ítare. 1.5 lak thiañ diyére, ó e besarare ei diyé. Keñsi mari fit tit kissú no raké, sóitto san gorí félaiye, mariyére. Tarfore ítare ei diyé. Óre uggúa asé Ayas Mazi, uituwa 16 nombor kempor hed mazi. E bodmaice simure loi zai thiañ de goi gór ekkán besi. Manúic Malaysia fathái diyé 32 gór. 32 gór bou fuain loi to Malaysia giyói. Eçe buçot fori mori giyói. Eçe kissú Thailand uçí mori giyói. Eçe kissú Borma uçí mori zargói. Kissú Bangladecor nodir hañsa hañsa mori zargói. Kissú Bangladecor Coast Guard e ferot aner. Ei mori giyói de unor gór hodin nai, eçe kempot iya terfalla, terfailla gór. Minar tabur dhikka, terfailla gór. Terfailla gór inore besi thiañ hamar. Bák uggúa simure der, bák uggúa CIC r fokothot golai der. Uite hoi no fare man simu hoódde sáribe, gór ekkán besi de ttu di diya. Nizamot, besara hone hoi no fare, fokothor bútore golai di hábar de. Ei zulum ottásar iín gorar de cótan. Ei Mazi namor bodmaic, Mazi namor cótan. Kúnor sorbocco miyad óit faribó de 6 mac. Uggúa mazi 6 mac. Tarfore ar saf mazi beggúne bút diyóre ar uggúa héd mazi banaibó. Uggúa héd mazir miyad diya foribó de 1 bosór táki 6 mac matro. Kiyá? Ítara Bangladec yíanottú abadul abad no zaibó, zaa no óibo, hottú zaa óibo? Eçé to Arkan Armir dalal, eçé Mog bagir dalal, eçé ói ze Miyanmaror militari sorkaror dalal, kemfor bútore ói giyói. Dalal zehón bari giyói, ar tuáñrar boddinna góror fet furani, furani, beggín eçé zargói. Ettór mobail loi, talto boin, futo boin, halto boin loi fem gorá cúru. Haliya ratiya uggúa uddár goijjé. Haliya ratiya óite besara biya gorí fanir laine Saudi Arob giyói bóle, hoctho gorí. Hoto hoctho gorí eçé zaiyóre, bíca nái, kissú nái, ítar ekbar dóri félar. Íte hocthot. Eçé tin sair tula cónno di biya goijjé. Bou ekkena cúndor mikká. Íba TikTok goré de Rohingya fua ar gole zai giyói. Goto haliya ratiyar hotá hoiddé. 20 tarík, 4 mac, 2026 ingrizir hotá. Dai giyói ítar loi. Uite besara bidecóttu guzori, añáre hattú nombor loi hona óibo. Guzori loi nar bái, añár bou loi giyói de. Tui kene giyé de, hoto bou ki, dai de bou giyói, giyói, uçá bour hom ne, giyói diba ze, TikTok loi giyói, ar uggúa biya goró na, hoto no. Añár boine uggúa biya dibolla górot asé. Íbar hodin cónno asé, mariyóre giyói de, boulla fet furot de no. Añár boine kengori biya diyó, cónno loi giyói de, ekka uddár goró na. 7 din foricrom gorí goto haliya maiyafua íbare dóillam. Dóri ma, íbar baf mare íbare gosái dilam, morotfuar baf mare morotfuare gosái dilam, bout hoctho gorí, cónno ziín asé ín uddár failam, ín vidiyo sóhokare tarare gosái dilam. Ei ín solodde yá kempot. Erfor opohoron, opohoron goradde mazi óle, bákkadde mazi óle, nizor koumore zulum, okule goijjé, tabbegiri gorí, ekule aiccé, munafeki gorí zulum hábar. Etollá mazi fazi ín kiyólla lagedde? Ó bazi, dec nái, bari nái, gór nái, sompot nái, doulot nái, aiccó arek zaga, tágo de terfalor tole. Toi giyé bái edere mazi mazi, sorkarore selendar gor. Añára mazi tazi inor dorhar nái bazi, añára onorar decót así, onorar decót ei solir, onora zikká hon ikká. Añárar uggúa komiti bañdí do, komiti hísabe añára samajik ham gorí, añára seba gorí, maiyafua uggúattu baiccór rokto nái, rokto di. Ar eçé rokto, blood donor hodún asé. Uggúa maiyafua ói no farer, hoctho gorí besarar rokto der, éilla kissú moicca boin asé kúb gom. Tóile tuáñra óin goró, ar uggúa gorib kissú nái, bolokottú ekzonottú 10-12 házar tiañ dóri tulí, maiyafua uggúa sikissá gorí no farer. Fan hádde dine 300 ekzone. 300 fan no hái tor boin uggúa hoctho far sikissá gorí no farer de. Íba tor koumi boin, zaibar 20 tiañ dan gorgói. Éilla 20-30 tiañ tulí mosóidot, ó sikissá gorí faribó. Eçé ziín paracetamol haspatal asé, ín honó sikissá nái, Rohingyalla bebsá goitté aiccé de. Eçé delivery lla ekkán asé yá. Baluhali Panbazar félai ze ekkán haspatal asé, ottanto bála. Yían delivery lla sera. Erfore zaiyóre 9 nombor kempot ekkán Turki haspatal asé, yíano bála. Erfore zai Sofiulla Hada main road or ekkán haspatal asé, e tinnán haspatal bála. Abar Kutupalong MSF ot ekkán asé, sairgán. MSF, Turkir yían, delivery lla ekkán sada building goijjé de yían, ar ekkán Sofiulla Hada goijjé de yían. Ei sairgán zagar sikissá bála. Ar gún beggún paracetamol haspatal. Eçé paracetamol dibolla aiccé de. Rohingyare seba goríbolla aiccé de no. Rohingya un dahái, hísab milai sóri lor, uitará hísab milai bidecóttu dholar aní hár. Kissú nái eçé. Toi nizor koumor seba no gorí, ei mazi bodmaic hodún uiththé de une kempe kempe nizor koumore zalar. Ei somosto munafek un kengori tiañ hádde, háttu tiañ hádde, háttu lodde. Tuáñrattú zeilla information asé, video gorí añáre diba. Aññí un beggúnore falta faiyum. Zará zulumkur, bodmaic, lomfot, nari lubi, ar zonor dóri loi zargói, tuáñra ítarar video gorí félo. Gufone, íta hálle hotá hoór, háttu tiañ hár, hoikká gorér. Tuáñra zehón video gorí félai, record gorí félaiba, dhore dhure ar no aibó. Hodo bazi ehón to tiañ loileo video goré, tiañ hoileo video goré, hoiya hoile eén goré, ar dhakottu eén goré, tiañ hái fittam no. Tiañ hái no fare fán zal badi félo. Tiañ hottú dibo Rohingya ókkole tar falot tole. Sára biশ্বত যুদ্ধ চলের, না Saudi Arabot tiañ hamai farer, না Dubaит tiañ hamai farer. Manúic tiañ hamai no farer. Hostot eçé asé de honó boitte NGO za der, ín loi tará eçé hár. Hoçé faibo bazi tiañ, fua uggúa dóri loi zai bikace tiañ kúzor. Ói cóitanor baiccá ól. Ebbar sinta goijjó na, tor maa boinore tui dóri loi zodde, íba tor maa boin. Íbattú tiañ hoçé asé, foicá hoçé asé, tui íba dóri loi zai hoilla bikace tiañ kúzor. Ó cóitanor baiccá. Tui ebbar sinta goijjó na. Íba to añár koum falla, añár bái falla, aññí íbare hoilla zulum gorí. Ín soler kempot. Sóijjo gorí no fari, obocece aijja video gorí diya. Hét mazi, saf mazi, bohú bodmaic ól asé eçé. Eilla háraf manúic ól asé. Háraf manúic óle ki ki hárafi gorér, sai tottó añárar WhatsApp ot diyó. Sóthik tottó. Keéngorí hádde, honnántu hádde tottó do. Añára sorkarore tuli diyó. Bodmaic tái no faribó, kemp thánda táka foribó. Zetodin Bangladecót asróy fosróy asó, thánda baze kempot táko. Honódin zagói óile gaththí mari zagói. Yá kempot gelé keén de? Añçi añçi Bormá gólile ói. 14-15 lak, Rohingyattu 1 lak moribó de noóile. Aró to 14 lak basibó. Há? Mog bagi Arkan Army. Ónottú dec asé né? Ón army kettú aiyóre tuáñrar zaga dohól gorí boi dikké. Tuáñra hoijja fuain añçi añçi gólile, morile cóhid óiba de eri. Nizor zaga to dohól gorí faribá. Yá to Bormá sorkare tuáñrare bada no der. Yá keén ogolor goi. Filistini óle dún moijjé de, nizor dec félai giyé né? Beggúne nizor decór uzu bálobacá do na. Asújjo bicói. Eçé ké maramari bazi kempot. Yián tuáñrar otór no kissú no. Eçé ké maramari gorór, eçé ké opohoron gorór, eçé ké aró zone zerba dóri loi zor goi. Bodmaic ór. Kúb dukkó lage, ferecan lage, maincé buzá. Hoctó lage, ai ai añáráre buzá. Sóijjo gorí no fari hoidde hotá. Monot hoctó óiye de. Bohú thík goijjí. Bohú siyasi ólore dahái di, bohú procacónore dahái thík goijjí. Ehóno thík gorí no fari, bidiyó to hoidde. Thík aró